Cang, bangun Cang, sholat subuh Cang. Cang, bangun Cang. Sholat subuh Cang. Cang, sholat subuh. Bangun apa Cang? Emang jam berapa sih? Jam 5. Jam 5? Iya, sholat subuh. Yaudah, sholat duluan dah. Yaudah. Aduh. Mantap banget. Aduh. Lah, Cang Doli kemana ya? Mandi kali ya dia. Cang. Apa? Cang. Apa sih? Beb. Lah, dia mandi. Gua mandi dulu. Sini. Udah lu nunggu bawah ya. Ya. Ya udah lah, tunggu bawah dah. Aduh, perih mata gua dah. Jangan lama-lama. Iya. Udah gak buka? Udah kelamaan lu. Sekarang nih? Lah iya lah, keburu basi. Enggak. Siapa duluan nih? Lu dulu dah. Lah sweet aja dulu dah, enak aja gua duluan. Sweet lu. Tuh, gua 1, 2, jadi menangan lu nih. Lu duluan deh yang minum. Gua nih? Iya, lu duluan. Gimana, enak nggak? Hah? Gantian lu. Lu minum ya? Iya, minum. Si Labib kemana sih? Kan gue bilang tunggu di bawah. Kemana tuh anak tuh ya? Di dapur kali dia. Aduh, mau dulu dah. Mantap. Satu udah rapi, tinggal satu lagi. Ya, bocah kemana sih tuh? Aduh. Lu dari mana, Bib? Nyarap. Nyarap? Lah itu sepatu ngapain dilapin? Lah, buat gue sekolah, Bib. Sekarang malah Bib, sekolahnya bukan datang ke sekolah langsung, bukan bertatap muka langsung. Lah, terus? Dari aplikasi Zoom. Oh, yang pakai HP itu ya? Iya. Lah, berarti tuh kudu pakai anu paketan ya? Iya. Kudu pakai pulsa? Iya. Udah beli pulsanya sana. Tapi minta duit dulu sama Cang buat beli paketannya. Tuh, lu mau begitu dah. Jelek buntutnya, dikit-dikit gua. Bapak lu nitipin lu kagak ngasih duit, gua juga dah. Ya, ntar gampang diganti sama bapak. Bilang bapak lu ya, iya. Ganti ya. Ntar ditransfer. Tenang, gua mau ponakan gua bela-belain. Tuh. Segini, Cang. Cukup. Cukup berapa GB? Udah, pokoknya lu cukup-cukupin aja. Biasa mama di sini 200.000. Tuh. Kosong, gures duit gua. Udah jual baju rendang, kek. Coba itu. Udah, udah berangkat sana. Udah, makasih ya, Cang. Ya, aduh, sekolah sekarang apa-apa pakai aplikasi, apa-apa pakai paketan. Ilah, ilah, udah Pak buru-buru sekolah. Emang bocah sekarang mah sekolah udah pakai paketan, udah pakai pulsa. Ilah, kalau orang tuanya punya duit, yang nggak punya duit, kesian. Yang ada pada kebelangsak. Wah, gua juga tuh. Tidur lah. Aduh, udah lebat gue ini dah. Kurang nih, kurang. Nambah lagi nggak nih? Nambah nih kalau ada mah. Lu punya duit nggak? Kalau duit masih nggak ada. Enak mau kuyuk ini kalau ada ayam ini. Ayo cari yuk. Kita dulu dah, kali aja ah. Yang lewat apa gimana ya enak banget. Dul, dulu lagi. Iya itu. Dulu, lu mana? Lu kemana katanya? Bang. Nah, pas banget lu. Kalau yang namanya beli paketan udah pasti megang duit. Mana? Duit lo udah. Ah, lama banget lu. Enggak, lumayan ini enggak. Iya, lumayan. Lu ngapain masih di sini? Pergi. Weh, ini masih lumayan ini dapet ini. Iya, kita beli 2 lagi ya. Iya lah. Oke. Kita poya-poya. Cang, duit lagi diambil. Kenapa? Sama abang-abang tadi di sono. Di mana? Tuh di gang. Gang mana? Gang sini. Astagfirullahaladzim, siapa ya yang berani malakin ponakan gua? Kagak mandang gua apa? Suwe batu anak tuh. Ayo kita padanin. Ayo Cang, situ tadi Cang. Yang mana orangnya? Ini Cang berdua Cang. Lu ke ponakan? Hah? Kagak mandang ponakan? Itu saudara lo. Siapa sudah? Sadar. Sadar, hah? Emang ini siapa ini? Bangun. Duh, enggak lu mah bener-bener tong. Tuh, ada apa tong? Ini suka lagi kan? Apaan tuh? Hah? Ada apa nih tuh rame-rame ya? Apa? Paranin lah. Aduh, Sadar. Tadi ngoceh mulu. Masya Allah. Lihat gua siapa? Lah, Bang, emang ini ngapain nih? Loh, tuh, lihat tuh. Mikir. Coba lu pikirin nih. Tuh bocah mabok. Mabok. Lah masa sih lagi dipalakin? Sama dia nih. Iya. Lu mikir. Udah, abang udah. Gini sekarang gila lagi berantem. Lari, tebak ngomong. Iya, udah, bang. Lu ngapa gua? Astagfirullahaladzim. Ini udah gak kena. Iya. Udah gak kena nih begini nih. Dave, kalau begitu nih anak kita bawa ke kota dah. Ke rumah teman gua. Biar dinasehatin. Gitu. Tapi dia rapi-rapiin dulu ini Lah udah pakaiannya. rapi. Ayo, Masa begini. masuk. Ayo, mandi. Mabok lu pada kayak kentut. Ya duduk sini, duduk. Duduk. Tuh, kita mau pergi. Tuh, pakai. Lu ganti baju. Mana sih mau mana? Hah? Iya, pokoknya lu ikut aja dah. Ini cara Ganti baju noh. Ini cara siapa nih? Duitan aku pakai. Ini tanya gua ngapain ini begini ya? Buset, barang mahal kali ini. Udah, bang, cepetan bang, suruh rapi-rapi. Cepetan, cepetan. Pakai dah. Bagiin. Lepasin diri lu. Enak aja lu. Ini nyusahin banget lu jadi orang lu. Aduh, ada-ada aja. Kalau bukan ponakan lu, gua citakin atu-atu lu. Saking baik ponakan lu. Sekarang begini. Lu mesen mobil dah. Abang punya duit, mesen mobil. Buset, bukan mesin mobil gua mau beli. Mesin mobil itu yang anak sekarang yang langsung mau nyewa, langsung datang. Oh, yang di Papang. Iya. Aduh. Mesin mobil. Udah, tungguin dah. Tadi gua datang. Udah, gua nu dulu ya, ganti baju dulu ya. Yaudah, kalian dan abang juga. Udah rapi, Bang? Udah, ini patuk buat lo sama gua. Ya. Pakai di mobil aja, saking buru-burunya ya. Oh, yaudah. Dip, udah rapi? Udah lo. Pakai tuh, ini. Udah ya. Itu anak berani tuh. Udah lo. Udah. Yaudah ya. Ayo. Tungguin deh. Ayo. Jangan Bang Doli. Gua jalan, Bang. Mana Ip? Mobilnya Ip? Ini dia nih. Mana? Tuh, oh iya itu ya. Oh, ini nih. Tuh, ya, ayo. Ini dia bener ayo, nih. Buru. Ayo. Ya udah, masuk dah. Ayo. Lu gua depan ya, gua depan. Sono, Bang. Nih, taruh ting dari ini yang belakang. Taruh, bukan ini. Pesenannya Bang Naib ya? Iya, Naib. Emang di Bang? Tujuannya? Anu, apa namanya? Pasar Minggu, Jalan Haji Saibun. Haji Saibun. Iya. Oh iya, ngerti. Iya kan? Paham. Tahu lo? Iya, tahu. Ya udah. Tenang, dijamin orang nyasar lah. Udah, berangkat loh. Ngomong lu lo. Lah, kayaknya gue pernah ketemu lu. Nang di? Oh, no. Set. Di Muara. Oh iya. Sing abang takon umai Bang Naib ya? Iya. Oh iya. Bang Doli berarti ya jenengannya. Buset, jadi supir lu. Udah berangkat dah. Ya oke. Oh ya, seatbeltnya Bang. Hah? Seatbelt. Apaan? Sabuk. Amben. Sabuk amben. Betawi mah amben. Gimana nih ini? Mana sih? Gini Bang. Buset. Wih, maaf. Ah, lu. Maaf Bang, maaf. Wah, Nah, bayar ini lu. dong jadi ganteng. Nggak terkena polisi. Oke, Kudu, iya, kudu patuh peraturan ya. Iya. Ayo dah, berangkat. Alhamdulillah nyampe juga. Ngomong-ngomong, gelap amat ini ya. Buset, boleh jadi gelap. Buka dulu kacamata. Kacamata? Ini kebuatan Nora banget sih. Tuh. Oh, iya, gue lupa. Ini juga taruh nih. Nora banget pakai dibawa-bawa. Taruh dulu dah, taruh dah. Iya. Nah, begitu kan. Tutup. Tutup. Nyampe juga bang kita. Nyampe. Lah, kayaknya ada yang kurang atuh. Si Rangga mana? Ip. Iya. Waduh. Ip, jangan-jangan mabok di dalam. Wah, anak malu-malu gua aja. Bangun. Ilah, tuh. Gini nih. Kalau mabok nih. Enggak. Hei, udah nyampe. Buset. Sih, saya kagak dibangunin tidur. Ayo mabok mulu sih lo. Udah nyampe nih. Turun pelan-pelan. Oh, takut dimuntain aja lah. Takut dimuntain dong bocah. Aduh. Pelan-pelan. Ya ilah ilallah, gua juga apa tong? Penyakit lu cari. Dulu. Cuci tangan. Ayo, cuci tangan satu. Lu nggak keluar, Bib? Nih pakai kaki, Cak. Pakai kaki. Kayak gini nih. Tangan Cak di sini. Coba, linjek. Ah. Linjek. Terus, Bib. Terus, Bib. Terus. Tuh. Oh, ada orang masuk. Udah, bersih dah. Ya. Dulu. Pakai masker dulu, pakai masker. Ya, Bang, pakein, Bang. Oke, pakein. Lu pakein tuh dia tuh. Bib, pakein, Bib. Biar benar, pakein orang lo. Leset salah. Tuh, biar benar, Tong. Ah, Bang, ini gelap, Bang. Buset, balik. Tuh. Oh, begitu, Cang, pakainya. Pada salah lu, norak lu. Ayo, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cang. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Silakan duduk. Bunda gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah kalau sehat mas, saya senang banget. Silakan duduk. Ya. Duduk ya. Alhamdulillah. Dari mana tadi nih? Dari rumah, Bunda. Dari rumah. Iya, dari rumah. Maksud saya datang kemari, Bunda. Saya miris ngelihat anak muda zaman sekarang tiap malam kerjanya tangkrang-tongkrong ke pukul lagu, kerja mabok sama makin narkoba. Nah, kebetulan Bunda kan ketua Genam Gerakan Nasional Anti Miras. Betul, Bang. Saya pengen bertanya, nih kebetulan ponakan saya kerjanya mabok sama minum-minuman nih. Siapa nih ponakan namanya nih? Dul sama Rangga. Oh, sama Rangga. Dul sama Rangga. Ya, saya minta penjelasan dari Bunda, bahayanya narkoba sama miras. Jadi gini, Cang Doli, Cang Naib, ya, Bang Dul, Bang Rangga, Bang Labib, kalau bisa sih, kalau bisa nih, semua keluarga kita nih jauh deh tuh dari namanya miras, narkoba, ya. Soalnya bukan apa, miras narkoba itu ya selain merusak kesehatan badan kita, ini dari mulai otak rusak ya, terus fungsi-fungsi hati dan lain sebagainya rusak, pikiran makin kacau, makin rusak, terutama sel-sel otak kita makin rusak ya, dan juga rasa kemanusiaan kita akhirnya yang tadinya ada nih, nurani kan kita kan suka ada tuh, rasa kesian, rasa nggak tega, cuman karena udah ditumpuk miras, habis miras nanti dihajar lagi sama narkoba, rasa-rasa kemanusiaan itu makin kepupus tuh. Makanya orang kenapa kalau lagi mabok dia bisa bunuh orang, dia bisa nyekek temennya, dia bisa merkosa tetangganya, dan lain sebagainya. Nah, miras itu, Cang Doli, Cang Naib, itu adalah pintu gerbangnya ke narkoba. Nah jadi tolong nih Bang Dul, Bang Rangga ya, Labib nih teman-temannya jauhin deh tuh miras. Udah saya bilangin Bunda, masih begitu aja. Ini incangnya aja, incingnya yang Ustad. Dibilangin kagak kena-kena juga. Tapi alhamdulillah kalau sama Bunda mah mungkin dia sadar. Iya, jadi yang penting sih sebenarnya kita mesti bisa ngarahin juga nih anak-anak muda kita nih, Cang. Yang penting sekolah tuh kudu selesai. Sekolah kan kalau nih lagi kelas berapa sekarang nih? Kelas 7, nanti SMA, kuliah ya. Yang penting sekolah nomor 1 nih, Cang. Harus lulus dulu semuanya, baru deh masa depan kita mulai terbuka ke mulai masuk ke dunia kerja. Tuh, dengerin Om Rangga, Om Dul, apa kata Bunda? Ini Bunda lagi mau nanya, cara menjelaskan bahayanya narkoba dan miras ke masyarakat gimana Bu? Cara nenanginnya ya. Iya. Tapi ngomong-ngomong diminum dulu nih. Oh, iya. Ada jeruk, ada lengkeng, silakan, jangan dianggurin. Mana? Colokannya mana? Ya. Silakan, silakan. Kan dari jauh Minum dulu ya, minum dulu ya. Iya, Oh, makasih Bu. Kuenya cobain dulu. tuh. Nggak bisa kasih apa-apa nih, ada buah-buahan ya. Jadi gini, lebih pokoknya kalau ngomong ke temen nih ya, hindari mengkonsumsi miras dan narkoba. Kenapa? Masa depan kita ini kan harus masa depan yang cerah, bener gak? Ya, kita mau jadi orang hebat. Anak-anak sekarang nih di luar negeri udah pada bisa bikin pesawat, bener nggak? Udah bisa bikin merakit mobil. Nah, anak Indonesia harus maju. Nah, mau maju nggak akan mungkin kalau badannya, aliran darahnya nih penuh dengan miras, penuh dengan narkoba, otak mampet, ya kan? Badan sakit, dan juga rasa kemanusiaan tadi hilang. Akhirnya kita jadi nggak punya kepedulian, ke orang tua bisa kurang ajar, nggak nurut segala macem. Terus kemudian mencuri, nyolong, akibatnya kriminal, masuk penjara. Jadi Labib mesti nakutin dulu ke orang-orang, ngasih tahu nih, misalnya masa depan kita mau seperti apa nih, gitu. Nah, kalau masa depan mau cerah, nah nggak boleh deh tuh nyentuh miras sama narkoba. Labib nih sekarang kelas berapa sih? Kelas 7. Kelas 7, di mana sekolahnya? Di SMPN 186. Nah, nanti nih kalau pandemi nih, Cang, udah pada menurun, melandai. Mudah-mudahan sekolah nanti kan udah mulai buka lagi nih. Amin. Nah, nanti Labib nih kalau bisa mulai deh tuh promosi ke temen-temen, mensyiarkan bahaya miras dan narkoba. Kalau perlu nanti ibu nih sebagai anggota DPD RI, Dapil DKI Jakarta, saya mau datang nemenin buat nerangin ke anak-anak, ke guru-guru bahaya miras dan narkoba supaya mereka semuanya bisa terhindar dari bahayanya miras dan narkoba. Ya, Ibu ya, insya Allah nanti ya. Gitu, Cang. Tenang aja nanti saya pokoknya ngawal terus lah. Kawalin kalau saya. buat anak-anak mas saya insya Allah. Bimbing, bimbing. Ya, pasti. Dengerin tuh, jangan kayak gitu lagi lo. Iya, Cang. Dengerin nggak? Bunda ngomong tuh dengerin tuh. Tuh kan Dul, nggak udah dijelasin sama Bunda bahayanya dari narkoba dan miras. Udah mendingan lu pada kuliah yang bener. Pada ngikut, mendingan ngikut ngaji sama gua malam. Mantap. Sama Cang Doli, sama Labib. Gua yang ngaji. Ngerti kan? Ngerti. Enggak? Ya ngerti. Iya, makanya gitu. Udah jelasin ini. Udah Bunda, saya izin pamit. Berhubung Bunda anggota DPD RI, nah, banyak masyarakat datang kemari, saya mohon izin balik ya. Ya, Cang Doli. Ya, tapi sebelum ini saya minum dulu nih, mau bajir, mau bajir, minum, alhamdulillah, diain ini sayang ini. Kita minum dulu, minum. Buahnya nih, bawa pulang nanti. Emang kagak kecapi, Bunda kecapi. Ya, nih. Nanti malu, Bang. Apa? Buka dulu masker. Gua lupa. Takut Bunda kaget lupa gua. Makasih ya, udah mampir. Ya Bunda, makasih. Iya. Saya doain biar Bunda sehat, ya, panjang umur ya. Saling doa Ya, berkah, ya. sehat selalu Bunda ya. Amin. Ya, balik ya. Nah, sore. Kantongin. Malu, Bang. Ya, Bunda. Makasih. Buahnya tuh bawa. Makasih, Bang. Ya, Bunda, makasih Ya, ya. Cang. Ya, Bunda makasih ya sekali lagi Bunda ya. Saya udah izin balik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Cang Doli. Ya.